the first time I'm online. Yes, Bri. How are you, Bri? You are enjoying rain? That's good. Bri. Bri.